Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказының абонемент пӧлиинде удаа наа кӧзідіглер турғызылча. Олар чайаачы устарның чуртазына, хазна ӱлӱкӱннеріне паза аннаң даа пасха танығлығ кӱннерге чарыдылчалар. Пу наада чааҷы интернационалистер кӱніне паза совет войсколары Афганистаннаң сығарылғаннаң пеер 30 чыл толчатханына удур чапсых кӧзідіг тимнел парды. Ыраххы чирде тоғыс чыл азыра парған чаадаңар библиотека тоғынҷылары хығырығҷыларға алғым піліс пирерге кӱстенчелер. Чон алнына Афганистаннаңар, андағы киректердеңер, анда чуртапчатхан чоннардаңар паза пістің матыр чир-суғҷыларыбыстаңар пазылған книгалар паза газета-журналлардағы статьялар сығарылған. Мындағ кӧзідіглер хығырығҷыларның хайии чох халбинча. Школадағы палалар алчалар, пенсионерлар даа сурапчалар, пістің средний даа возраст алчалар. Кӧп кізі піліп аларға сағынчалар. Нименеңер пасчалар, кемнер анда полған, хайдағ районның кізілері анда пістің чааҷылар пар. Афганистандағы киректер СССР-ның тархынында хынығ палығ полып халған. Анда 14 муң азыра кізі чуртазын пир салған. Кӧп кізі кинек айланған. Пу кӱнде Асхыс аймаанда ол чааның 32 ветераны чуртапча. Библиотека хығырығҷыларнаң аймах тоғыс иртірерге пӧгін турғысча. Документальный фильм кӧзіт пирерҷібіс. Пістің ӱгренҷілерібісті, студенттерібісті хығырыбыс, чтоб пілгеннер, сағысха киргеннер, чтоб онтыбааннар. Идӧк сағынчабыс Афганистандағы чааның араласчызынаң хада тоғазығ иртірерге. Хайди ол кӧрген, пос харағының кӧзідімнерін чоохтап пирген. Аал чуртағҷызы Степан Чебодаев библиотеканың иң ӧткін хығырығҷыларының санында. Наа кӧзідіг сах андох аның хайиин тартты. Мында ол чааҷы интернационалист, Хызыл Чылтыс орденінің кавалері Анатолий Бурнаковтаңар статьяны кӧр тапхан. Ол аннаң чахсы таныс полған, пӱдірігде хада тоғынғаннар. Пірсінде Чебодаев холын палтаа тың хый салған. Ахча пирген. Пастағылар, ну, кӧрбеен кізілер хыйа пазыбысханнар. Тоғыр киліп, чӱгӱр киліп, хапчығай. Ну, эм, сӱбірек хайнаң, сар киліп позын, что ли, кӧгенегін тартып алып, хапчығай палғабысхан мин. Пірдее хорыхпинча. Ну, хайди хорыхпинча. Ӱгрен алған кізі, ӱгренген кізі. Кӧрінче, что ханнаң хорыхпинчатхан кізі. Асхыс аймааның ӧӧн библиотеказында 3600-че хығырығҷы. Оларның илеедізі чааҷы интернационалистерге чарыдылған кӧзідігнең танызарлар тіп ізенчелер библиотека тоғынҷылары.